Otur otur. Baba diyorsun gelmez mi baba? Güzel mi? Baba niye bir aynı yerden patlıyor? Bilmem. Güzel mi? Baba en güzeli büyüdü. Bak gidiyor. Baba en güzeli büyüdü. Değil mi? Evet, evet. Ne zaman çıkacak şimdi? Ay ne güzel değil mi? Baba insanın başına nasıl düşmüyor? Güzel mi? Sanki gemiden atıyorlar ya. Güzel mi? Güzel, en büyük güzeldi bunlar. Evet, belki bir daha atarlar. Çıktın mı baba? Evet. Ben göremedim. Baba insanlar nasıl kafasına düşmüyor? Vay be. Çıktı mı? Nasıl patlıyor gördün mü? İnsan başına düşüyor. Çok güzel ama ya. Hala bitmedi. Ne kadar çok varmış. Ne güzel değil mi? Biriktirmişler adamlar. Ne kadar çok varmış. Aa gördün mü çiçek oldu. Vay be.